Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 7-гӀа де ду. Коронавирусна дуьхьало ечу оперативан штабан тӀаьххьарчу хаамца, дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь велла виъ стаг. Ун хьакхаделла 487 стагах. Къилбаседа ХӀирийчохь велла ши стаг, Дагестанехь, ГӀалгӀайчохь цхьацца. Дийнахь-буса уггаре а дукха дархой тӀекхиъна Дагестанехь. Ун даьржичхьана схьа а цомгуш хиллачийн терахьаш иштта ду: Дагестан, 6500, юьхьанца дуьйна 2362. ГӀебарта-Балкхаройчоь, 863, юьхьанца схьа 1008. Краснодар-мохк, 94, юьхьанца схьа 1623. Къилбаседа ХӀирийчоь, 89, юьхьанца дуьйна 1342. ГӀалгӀайчоь, 49, юьхьанца дуьйна 1067. Ставрополь-мохк, 23, юьхьанца схьа 887. Нохчийчоь, 29, юьхьанца схьа 664. Кхарачой-Чергазийчоь, 6, юьхьанца схьа 463. Адыгей, 4, юьхьанца схьа 206. Верриг а Къилбаседа Кавказехь коронавирусах кхеттарг ву 9642 стаг. Карара кӀира доьрзуш, коронавирусах цомгуш хиллачийн терахь уггар лакхарчу тӀегӀане кхача тарло Нохчийчохь, дӀахьедина мехкан парламентан спикера Даудов Мухьаммада. И бохург ду, тӀедогӀучу кӀирнах ун даржаран динамика шаръяла мега, цул тӀаьхьа коронавирус махкахь лахъяла тарло бохург. Даудовс бахарехь, Нохчийчохь коронавирус хьакхаеллачу 62% нахана хаалуш яц шайгара цамгар. Уьш бу гонах адамашна массарел а кхераме. Нохчийчуьрчу изоляцин хьелашна тӀехьожуш болу полисхой леткъа, зударша и хьелаш ца лардо бохуш, дӀахьедина мехкан парламентан спикера Даудов Мухьаммада. Цо бахарехь, нохчийн къоман амал, нехан зуда сацо а, иза лаца а товш дацарх пайда оьцу низам талхочу мехкан яхархочо. Даудовс бахарехь, хӀинцачул тӀаьхьа изоляцин хьал талхочу зударех церан гергарчу божарша лур ду жоп. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайтехь, социал машанашкахь.